múni. Tarlum agus méid dola dahi mar síl nua agus inta difriúil an seo Hanoi, Vítneam. De réir na statisticí tá 2 milliún gluaisrothair na bhóithre an seo in Hanoi. Cílíonn sin go bhfuil níos mó gluaisrothair na bhóithre an seo ná tá daoine an deisceart na hÉireann. Tá méid an bualadh le chalíonn darbhainm pímar inis agus tá sé chun táispeáin dom conas cion a thiomáint. Sin pas an ochre. Cai tú the lava cur an coscon an snoring sin. So is seo an picture. Right. Some co-nervy seo aimer. Okay, so I mean my lava cur shorty. Okay, you're right, lad. Okay. Okay, Mairéad Ní Thréinir rógana ach tá correct na hagla inis réalir agus caiidú cine an tí yeast an bóir sin mar smása ach no grandma. Oh, the spectacular. Come on. Okay, so today on with a bar lads, Vítneam. Be ahoy. Be ahoy. Tradition. Say bjór or. Cosú leis an ceann seo. Agus bhfuil si jazz. Oh, say. Blasta. Einta. Okay, well, sláinte. Céad má síl in Vítneam. Síl le Carter. Hey!